Baya brok jeng tini kau salane KSM channel no tuyui KSM tomo engka. Baya psong ang o KSM channel ni kong no sawi tongo je jengno kebangma bisirombui entertainment khai phainai eba jengno hor sal mulriti phainai phiaba kok ke om haisi bayarok tini KSM team tom engkha tomoni bagi borok video upload khaini leri tongkha haiding ke sing details so saimanalai sini KSM channel tom engkha bayap song sung to saimano KSM team ni actors actress eba nayok nayika songno tei KSM ni koroksa actress bini mungka Laisa Deburma tini kebang mano KSM team bo video short film khaijak muni kothok entertainment tai naitok video khaijak tabuk at kaisa bo video phayang tongka tomi hinba bo tini kaijagi paikha ge friends one man chisa bo tini kaijagi paikha tabu kok gam hoisi jingno mundirna ni bagai tongthona bagai tini actress Laisa Deburma botai KSM timotai phara phaino na phaiglak tini bo matai bhari mondiro kaijak paikha kajamani yagolo bono tini bo KSM team bo nugyakho jingtai miss Laisa no eba actress Laisa no KSM timotai jingnu dan nungno na nugalak jingtai bini video rok nunungno haidi bayasong